Wel, bore da. Braf iawn cael bod yma efo chi bore yma. A da ni'n croesawu hefyd yr rhai sydd yn gwylio adra. Mae gennym ni ambell i gyhoeddiad ar ddechrau wythnos fel hyn. Yn gyntaf, mae'n bleser croesawu Alun Thomas i agor y gair i ni bore yma. Mae Alun, fel fyne lawer o'n i'n gwybod, yn gynorthwyydd gweinidogaethol yng ngofal Llanfair Pwll ar y fro. Felly fydd yr oedfa bore yma yng ngofal Alun, ac wedyn nes ymlaen pnawn yma, heno yma am 5, mae gennym ni gwrdd Zoom, a lle fydda ni'n myfyrio ar Salm 100, ac mae'r gwasanaeth hwnnw dan ofal Dafydd Bigden. Cofiwch am Dafydd hefyd, mae o'n pregethu yn eglwys bach bore yma. Ac wedyn nos Ferchar, fydd yna gyfarfod gweddi. Gan bod hi'n hanner tymor, does na ddim clwbiau nos Wener yma. Da ni'n yn arbennig yn meddwl am nerys a'r teulu wythnos yma'n cofio amdanyn nhw yn gweddia. Wel, cyn i ni gychwyn o ddifri felly, gan i droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n gallu dod at ein gilydd fel hyn. Da ni'n diolch am y neuadd yma yn Rhiwlas sydd wedi bod yn gartra clyd i ni dros yr misoedd diwetha yma. Arglwydd, da ni'n gofyn i chdi bod yn bendithio Rhiwlas Arglwydd, yn bendithio nina yma wrth i ni gyd addoli bore yma. Arglwydd, da ni'n gofyn y fyddi di'n yn siarad yn glir hefo ni trwy yr hyn yma Alun wedi'w baratoi bore yma a trwy dy air di yn arbennig. Bydd hefo pawb sydd ddim yn dda bore yma, neu ni chael ei yn gyfnod anodd ar hyn o bryd. Diolch Arglwydd bod chdi yn graig ac bod ni'n gallu pwyso arnach chdi ym mhob gwewyr ac ym mhob problem. Felly Arglwydd bydd yn agos atan ni bore yma, Arglwydd. Byddwn ni hefyd yn gofyn i chdi fod hefo ni wrth ni'n mynd i fewn i'r wythnos nesaf yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, mae'n yn emyn gyntaf ni, yn emyn sydd yn hannog ac yn ysgogi ni fel eglwys, o eglwys cod a gwisg darfogaeth i gwrando alwad Crist ein brenin. Dwi'n hoff iawn o'r rhannau gorffennol yr emyn hon, lle o ysbrytydd, rho gryfder ym mhob cam, dyr o ras at bob rhwystyr. A dyna da ni'n ofyn y fydd yr arglwydd yn rhoi cryfder i ni, cryfder wrth i ni dystio am wirionedd yr efengil, ond hefyd wrth i ni brofi gwahanol rwystra yn bywydau hefyd. Felly dyma ni eglwys i'n deffro ac i'n ysgogi ni wrth i ni gychwyn yn gwasanaeth. I praise the Lord.
Wel, bore da gyfeillion. Mae'n braf iawn cael bod yma gyda chi yn Rhiwlas y bore yma yn gwerthfawrogi'r cymdeithas cynnas sydd yma bob tro wrth i ni gynorthwyo ein gilydd i addoli Duw, ein harglwydd a'n gwaredwr. Wel, mae'n amser i stori'r plant, felly gai ofyn i chi plant, i chi ddod i fyny, os da chi ddim yn meidio, ac allwch chi jyst dod i'r ffrynt, a os da chi'n dymuno, a wneith na ambell sleid dod i fyny ar y sgrin. O, da iawn chi, gret. Gwych, gwych. Os gyda ni sleidiau, sgolwch yna, diolch yn fawr. Wel, mae'n braf iawn gweld chi gyd bore yma. Y 4 ohonych chi, braf iawn cael eich cwmni gyda chi wedi cael wythnos da yn yr ysgol wythnos diwetha yma. Wel, llun be sydd tu ôl i mi ar y sgrin? Cloc, pa fath o gloc? Cloc larwm da iawn, diolch yn fawr. Gai'r sleid nesaf, please. Oce, da chi'n gweld y llun yma? Pa fath? Be di hwnna ar y sgrin? Ie. Mae'n watch, mae'n watch special yn tydi. Mae'n watch glyfar, gallu bob math o bethau i chi. Mae'n dweud yr amser, mae'n dweud y tywydd, mae'n gallu dweud curiad canol, bob math o bethau, watch glyfar. Diolch yn fawr, oce. Reit, beth ar y sgrin rwan? Catab? Ia. Ia, teimar, ia, tywod wydr. A ydych chi'n gallu gweld bod y tywod yn y top y peth yn disgyn i lawr. Ia, ar yn ffordd o fesur amser. Oce, sleid ola rwan, ydych chi'n ardderchog bore yma. Reit, be di hwnna ta? Ia. Mae o'n fath o gloc. Mae o'n fath, rhywbeth sy'n dweud yr amser. Ia. Tydi o ddim yn cwmpawd nac di. Ond mae o'n rhywbeth sy'n dweud yr amser sef deial haul. A sy'n ma hwn yn gweithio ydy, mae'r haul wrth gwrs yn tywynu, a wedyn mae yna cysgod yn mynd ar wyneb yr deial felly. A wedyn mae'n gallu dweud pa amser o'r dydd ydy o. Ond y problem efo deial haul a diwrnod fel hyn, tos y ddim haul felly tos na ddim cysgod. Ond yn hyn i gyd, ni'n gweld bod amser
yn peth pwysig, a mae amser yn pwysig i bob un ohono ni, o'r fenga ohono ni, i'r hynaf ohono ni. Da ni angen gwybod yr amser, gwybod pryd i cyrraedd yr ysgol, erbyn pryd i gorffan gwaith cartre, pryd i mynd i gwaith. Wel, bore yma, da ni am sôn amdan amser arbennig mae Iesu Grist yn sôn amdano. A mae yna adnod yn y Beibl sy'n dweud hyn. Edrychwch, mae'r amser wedi dod. Mae'r dydd i ddiw achub yma. Mae Iesu Grist wedi dod mwyn i ni allu adnabod Duw ac mwyn i ni allu caru ac addoli Duw. A mae'r amser i addoli Duw wedi heddiw rwan. Felly, gobeithio byddwch chi yn cael amser arbennig dros hanner tymor, braf cael eich cwmni chi, a boed i ni gyd felly cofio'r amser arbennig yma da ni'n byw yn ddi, da ni'n gallu adnabod Duw heddiw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Diolch o galon i chi. Bych chi'n mynd yn ôl i eistedd. A iawn chi. Arbennig. Wel, da ni am barhau i addoli Duw trwy ganu ein hemyn nesaf ni, sef Harddaf Waredwr. A bydd y geiriau yn ymddangos ar y sgrin. Diolch.
Wel, y bore yma, hoffwn ni ddarllen o'r Efengil yn ôl Iowan. A Iowan pennod 4, hanes sy'n gyfarwydd i lawer ohono ni, sef Iesu yn cyfarfod y wraig o Samaria. Felly dwi am ddarllen o'r adnod cyntaf hyd at ddiwedd adnod 26, Iowan pennod 4. Pan ddeallodd Iesu fod y Phariseiaid wedi clywed ei fod ef yn ennill ac yn bedyddio mwy o ddisgyblion nag Iowan, nad Iesu ei hun ond ei ddisgyblion fyddai'n bedyddio, gadawodd Jwdea ac aeth yn ôl i Galilea. Ac yr oedd yn rhaid iddo fynd trwy Samaria. Felly daeth ei dref yn Samaria o'r enw Sychar, yn agos i'r darn tir a roddodd Jacob i'w fab Joseph. Yno yr oedd ffynon Jacob. A chan fod Iesu wedi blino ar ôl ei daith, eisteddodd i lawr wrth y ffynon. Yr oedd hi tua hanner dydd. Dyma wraig o Samaria yn dod yno i dynnu dŵr. Meddai Iesu wrthi, rhoi ni beth i'w yfed. Yr oedd ei ddisgyblion wedi mynd i'r dref i brynu bwyd. A dyma'r wraig o Samaria yn dweud wrtho, sut yr wyt ti a thithen iddew yn gofyn am rywbeth i'w yfed gen i fi, a mina'n wraig o Samaria. Wrth gwrs, ni bydd yr Iddewon yn rhannu'r un llestri a'r Samariaid. Atebodd Iesu hi, pe bai ti'n gwybod beth yw rhodd Duw, a phwy sy'n gofyn i ti, rhoi ni beth i'w yfed. Ti fyddai wedi gofyn iddo ef, a byddai ef wedi rhoi ti ddŵr bywiol. Syr, medda'r wraig wrtho, nid oes gennyt ddim i dynnu dŵr, ac y mae'r pydewn ddwfn. O ble felly y mae gennyt y dŵr bywiol yma? A wyt ti'n fwy na Jacob, ein tad ni, a roddodd y pydew i ni ac a yfodd ohoni, ef ei hun a'i feibion a'i anifeiliaid. Atebodd Iesu hi, bydd pawb sy'n yfed o'r dŵr hwn yn profi syched eto. Ond pwy bynnag sy'n yfed o'r dŵr a rhodda fi iddo, ni bydd arno syched byth. Bydd y dŵr a roddaf iddo yn troi yn ffynon o ddŵr o'i fewn, yn ffrydio i fywyd tragwyddol. Syr, medda'r wraig wrtho, rho'r dŵr hwn i mi, i'n cadw rhag sychedu a dal i ddod yma i dynnu dŵr. Dywedodd Iesu wrthi, dos adref, galw dy ŵr a thyd yn ôl yma. Nid oes gennyf ŵr, atebodd y wraig. Medde Iesu wrthi, dywedais dy gwir wrth ddweud nid oes gennyf ŵr. Oherwydd fe gefaist 5 o ŵyr, ac nid gŵr i ti yw'r dyn sydd gennyt yn awr. Rwyt wedi dweud y gwir am hyn. Syr, medda'r wraig wrtho, rwy'n gweld dy fod ti'n broffwyd. Yr oedd ein hynafiaid yn addoli ar y mynydd hwn, ond yr ydy chwir Iddewon yn dweud mae yn Jerusalem y mae'r man lle dylid addoli. Cred fi wraig, medda Iesu wrthi. Y mae amser yn dod pan na fyddwch yn addoli'r tad, nac ar y mynydd hwn, nac yn Jerusalem. Yr ydych chwir Samariaid yn addoli heb wybod beth yr ydych yn ei addoli. Yr ydym ni'n gwybod beth yr ydym yn ei addoli, oherwydd oddi wrth yr Iddewon y mae iachadwriaeth yn dod. Ond y mae amser yn dod, yn wir y mae yma eisoes, pan fydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd a gwirionedd, oherwydd rhai felly y mae'r tad yn ei ceisio i fod yn addolwyr iddo. Ysbryd yw Duw, a rhaid i'w addolwyr ef addoli mewn ysbryd
a gwirionedd. Medda'r wraig wrtho, mi yw'n fod y Meseia, ystyr hyn yw Crist, yn dod, pan ddaw ef bydd yn mynegu i ni bob peth. Dywedodd Iesu wrthi, my fi yw, sef yr un sy'n siarad â thi. A bydde Dduw bendithio y darllen a'r gwrando o eir sanctaidd i ni y bore yma. Amen. Wel, gyfeillion, gadewch i ni nesau at yr arglwydd mewn gweddi cydweddiwr. O Dduw ein tad nefol, down at ti o'r newydd fel cynulleidfa, fel dy bobl di i geisio dy wyneb. Ti arglwydd yw brenin yr holl byd. Mae'r holl creadigaeth yn datgan dy fawredd, dy ddoethineb a drigaredd. Arglwydd, rwy ti'n teilwng o'n mawl. Rwy ti'n teilwng o'n clod, o'n addoliad. Ti yw'r un uchel a dyrchafedig. Yr un sydd yn preswylio yn rhagwyddoldeb. Ond eto, rwy ti'n agosau at y rhai drylliedig, y rhai isel eu calon. Arglwydd felly down y bore yma i gydnabod mai ti yw ein Duw, a ninnau dy bobl, a defaid dy borfa. Diolch Arglwydd i bod ni'n gallu dod ata ti i ddaddoli di fel brenin ac arglwydd, ond hefyd trwy yr arglwydd Iesu yn gallu alw arna ti yn dad graslon, yn gwrando ar ein deisyfiadau ni. Arglwydd down y bore yma gan ofyn dy faddeuant, i ofyn dy drigaredd oll newydd. Mae pethau yr ydym wedi dweud, wedi gwneud, wedi bwriadu yn ein calona, yn derbyn di ac yn erbyn ein cydni. Diolch ni ti am yr arglwydd Iesu bore yma. Diolch ni ti am ei waith troson ni ar y groes. Diolch bod ef wedi gwneud yn iawn trosom ni ar Galfaria, bod e wedi talu pris ein dyled yn llawn, wedi bodloni cyfiawnder y nef. Arglwydd, down y bore yma i geisio'r newydd dy ysbryd i'n bywio cau, i adfer ni, i'n harwain ni ar hyd lwybrau dy ddaioni, dy gariad, dy sancteiddrwydd. Gweddion o'r newydd am dy ras i weithio yn ein calonnau a meddyliau, fel y gallwn ni fod yn bobl fydd yn dygaru di yn well ac yn rhai fydd yn gallu tystiolaethu amdana ti yn well i'n ffrindiau a'n cymdogion. Da ni yn gweddio bore yma dros ein byd ni. Arglwydd, mae yna gymaint o bethau yn mynd ymlaen, yn parhau weddio dros ein awdurdodau gwleidyddol a iechyd, yn wedig efo'r feirws yma. Gweddiwn Arglwydd am dy ddoethineb, dy arweiniad, dy gynhaliaeth yr rhai sydd yn gwasanaethu yn yr awdurdodau iechyd ac yn ein cymdeithas. Arglwydd, da ni'n gweddio hefyd dros y rhai o'n plith sydd yn wan mewn unrhyw ffordd. Y rhai sydd yn wael mewn gwahanol ffyrdd. Gweddiwn Arglwydd byddent yn teimlo rhin dy bresenoldeb di yn gymorth ac yn noddfa iddynt hwy. Ac Arglwydd, da ni'n gweddio dros yr eglwys di yma yn yr ardal yng Ngwynedd, yn Nghymru. Ni'n gweddio dros ein pentrefi yn Rhiwlas, yn Mangor. Arglwydd, da ni'n
gweddio ar ei ti helpu dy bobl, i helpu deglwys, i sôn i eraill yn well amdan yr arglwydd Iesu a'r gobaith rhyfeddol sydd ganddo ni ynddo ef. Gweddio'n arglwydd hefyd cyflwyni ti yr cenhadon sydd wedi cael eu cipio yn Haiti. Gweddio arglwydd y bydden nhw'n cael eu gollwng yn rhydd yn fuan arglwydd. Bydde ti gyda nhw hyd yn oed yn yr oriau yma. Bydd gyda'r llywodraeth, bydd gyda'r rhai sy'n ceisio cynorthwyo. Da ni'n gweddio dros deglwys di sy'n cael ei herlyd ar draws y byd. Gristnogion yn yr India, yn Lebanon ar hyn o bryd, a Syria. Deglwys di hefyd yn Indonesia a Gogledd Corea. Rhai sydd yn cael ei herlyd oherwydd bod nhw'n arddel enw yr arglwydd Iesu. Bydd gyda nhw, bendithio nhw. O arglwydd, da ni'n hefyd yn cyflwyno i ti yr pethau hynny sydd ar ein calona ni bob un. Da ni'n diolch dy fod ti'n adnabod ein amgylchiadau, gwybod hyd yn oed gwallt ein penna ni. Felly cynorthwyo ni o'r newydd i ymddiried o'r wythnos nesaf yma o'n blaena ni i'th ofal dyner di, gan ofyn yn bob peth y byddwn ni yn dygmodfori ath gamol di yn well. Yn o Iesu Grist. Amen. Fel ffrindiau byddwn ni'n parhau i addoli Duw trwy canu'n hemyn nesaf, sef yng Nghrist ei hun.
Mae pob un ohono ni yn addoli. Mae'n rhywbeth sy'n gyffredin i ni gyd fel pobl. Os da chi'n honni i fod yn berson o ffydd neu yn grefyddol neu peidio, da ni gyd yn anrhydeddu, camol dyrchafu neu'n ceisio plesio rhywun neu rhywbeth arall. Yn ein darlleniad o Efengyl Iowan y bore yma, clywson ni hanes arbennig iawn rhwng Iesu a'r wraig o Samaria wrth ymyl ffynon Jacob. Ac yn yr hanes yma gyda'r wraig, mae Iesu yn rhoi ei fys ar un o pethau mwyaf pwysig i'r bywyd Cristnogol, sef addoliad. Sut allan ni addoli yn gywir? Addoli yr un sydd yn wir haeddu ein clod a'n cariad. Bore yma, hoffwn ni yn syml iawn edrych ar dri peth angenrheidiol ar gyfer wir addoliad. Yn gyntaf, pwysigrwydd datguddiad Duw. Beth mae Duw ei hun yn egluro wrthym ni amdano ef ei hun. Datguddiad Duw yn gyntaf. Yn ail, addoliad yn yr ysbryd. Addoliad yn yr ysbryd. Ac yn olaf, addoliad mewn gwirionedd. Ac o ran y testun, byddwn ni'n edrych yn arbennig ar adnodau 22-23, rydym ni'n gwybod beth rydym yn ei addoli, oherwydd oddi wrth yr Iddewon y mae iachawdwriaeth yn dod. Ond y mae amser yn dod yn wir y mae yma eisoes pan fydd y gwir addolwyr yn addoli'r tad mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Wel, cyn i ni edrych ar y 3 pwynt yna, dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n cael ychydig bach o gefndir ar y darn da ni wedi clywed. Mae Iesu Grist wedi bod yn teithio gyda'i ddisgyblion o Jwdea i fyny i Galilea yn y gogledd ac yn y proses yn mynd trwy ardal o'r enw Samaria. Gyrwy dyna beth oedd yn rhan o weinidogaeth Iesu Grist. Mae oedd o'n mynd o un ardal i'r llall yn cyhoeddi y newyddion da bod teyrnas Duw wedi dod yn agos. A da ni'n gweld yn amlwg iawn yng ngweinidogaeth Iesu bod yr ysbryd trwyddo ef yn iachau llawer, yn brawf bod Iesu yn hebrwng neges arbennig, neges dy newid popeth i ni. Wel, mae Iesu wedi bod yn teithio gyda'i ddisgyblion ac ar y ffordd i Galilea, roedd hi'n hanner dydd a'r haul yn tanbaid yn boeth a Iesu wedi blino yn naturiol yn ystod ei siwrna a dyma fo yn eistedd wrth ymyl ffynon Jacob yn ardal y pobl o'r enw yr Samariaid ac o ffynon Jacob byddwch chi'n gallu gweld mynydd Gerisym. Nawn ni dod yn ôl at arwyddocad hynny yn y man. Ond Iesu wedi blino ar ei daith. A dyma wraig yn dod o'r pentra. Wraig o Samaria yn dod i dynnu dŵr. Ac yn sydyn, mae Iesu yn gwneud rhywbeth digon anghyffredin. Mae Iesu yn dechrau sgwrs gyda'r wraig yma ac yn gofyn cymwynas ganddi. Yn gofyn am ddiod o ddŵr. Mae hyn yn ddyddiau Crist yn rhywbeth
trawiadol iawn, oherwydd bod y Samariaid ddim yn gwneud dim byd efo'r Iddewon. Toedd na ddim perthynas da rhwng yr Iddewon a'r Samariaid. Ac yn wir, mae'r wraig yn ategu hyn. Sut wyt ti a thithen Iddew yn gofyn am rhywbeth i'w yfed gennyf fi? Mae'n rhyfeddu bod Iesu yn gofyn y fath gymwynas ganddi. Roedd yr hanes rhwng y Samariaid a'r Iddewon yn mynd yn ôl yn bell mewn hanes oedd y Samariaid yn ysgynyddion o blant Israel a dyma pan ddaru'r teyrnas Israel cwympo gan yr Asyriaid, dyma'r rhai o'r Israeliaid yma yn cymysgu gyda'r cenhedloedd. Roedd yr Iddewon ddim yn gweld nhw felly yn wir pobl y ffydd yn credu pethau gwahanol, ddim yn derbyn y proffwydi Iddewig, pobl i gadw pellter ohonyn nhw, pobl nad oeddent efo'r gwirionedd i gyd. Ond na hen hanes rhwng yr Iddewan a'r Samariaid. Ond tydi Iesu Grist ddim yn gadael hynny bod yn maen tramgwydd rhyngddyn nhw. Mae Iesu yn arwain y wraig yma oedd yn Samariad i weld ei hangen am waredwr. Y waredwr ar gyfer yr Iddewon, ar gyfer yr byd i gyd. Yn arwain hi i weld ei hangen i addoli Duw yn iawn. Dyma Iesu'n dweud wrthi, pe bai ti'n gwybod beth yw rhodd Duw a phwy sy'n gofyn i ti. Bydde ti wedi gofyn i mi am ddŵr bywiol. Y problem i ddechrau efo'r wraig yma oedd bod hi mond yn gweld Iesu fel teithiwr Iddewig arall. Iddew arall oedd yn cerdded trwy Samaria. Oedd hi methu gweld bod yna rhywun mwy arwyddocaol yn ei presenoldeb hi. Ac yn wir, da ni'n byw mewn oes lle mae llawer efallai yn gweld Iesu efallai fel athro da, arweinwr crefyddol, unigryw efallai, ond ddim ei gweld ei berson a'i waith, ddim yn gweld yr hyn oedd o wedi ei gyflawni ar y groes a thrwy ei atgyfodiad. Mae Iesu yn raddol yn arwain i hi weld yr rhodd Duw, sef Iesu Grist ei hun. Mae hi yn meddwl bod Iesu methu rhoi dŵr iddi hi, lle mae Iesu'n gallu rhoi dŵr iddi hi. Tos ganddo fo dim byd i ddod a i dynnu'r dŵr i fyny i allu rhoi iddi hi. Mae'n dal yn meddwl mewn ffordd materol. Mae Iesu yn sôn am bethau llawer mwy arwyddocaol, pethau dwysach i bywyd, y pethau cuddiedig allan o'r golwg, ond eto sydd mor bwysig, sef ystyr bywyd ei hun. Bywyd sydd yn arwain i dragwyddoldeb. Mae Iesu yn galw ar y wraig i nôl ei gŵr, a hitha'n ateb nad oes ganddi gŵr. A mae Iesu'n dangos bod hi'n nabod ei hanes hi, yn nabod ei chefndir hi. Tydi Iesu ddim yn ei condemnio hi wrth wneud hynny, ond yn hytrach yn ei harwain hi i weld ei hangen am Dduw. Mae Iesu yn y sgwrs yma yn trin hi gyda pharch ac urddas. Ac yn yr un modd, mae'r arglwydd Iesu yn adnabod pob un ohono ni, yn nabod ein calonnau ni, fel mae hi go iawn, yn nabod ein hanes i gyd. Ond dymuniad Iesu yw i ni weld yn ddo ef bod ganddo ni bywyd tragwyddol, wir bywyd. A mae'n dechrau gweld wrth i Iesu sôn am ei hanesu. Mae hi'n yn gweld bod Iesu yn broffwyd. So rwy'n gweld dy fod ti'n broffwyd, yn gydnabod bod na rhywbeth arbennig am Iesu. Mae Iesu'n gallu siarad i'w fywyd hi
yn un sydd yn dod o Dduw. Roedd yr Iddewon ddim yn derbyn y proffwydi'r Iddewon, ond mi oedden nhw yn disgwyl am groffwyd oedd Moses wedi sôn amdano yn llyfr Deuteronomion. Proffwyd mwy na Moses fydd yn dod i rhoi datguddiad llawnach i bobl ynglyn â Duw a sut i adnabod Duw. A fel mae'r sgwrs yn mynd yn ymlaen, mae'n mynd yn fwy ac yn fwy diwinyddol os liciwch chi. Mae hi'n dechrau sôn wedyn yn fwy am ei traddodiad hi fel Samariad yn credu dylid addoli Duw ar mynydd Gerisym oedd yn y golwg yn y pellter. Mae dyna oedd y man oedden nhw'n credu bod Duw wedi galw pobl i addoli. Tra bod wrth gwrs yr Iddewon yn addoli yn Jerusalem. Ond mae Iesu yn trio arwain i y wraig i weld mae nid yn gymaint lle i addoli Duw sy'n bwysig, ond ymha ffordd a sut da ni'n agosau at Dduw ydy'r mater sydd o wir bwys. Mi oedd yr proffwydi yn yr Hen Testament yn edrych ymlaen at ddydd lle bydd Duw yn cael ei addoli ym mhob man ar draws y byd. Y proffwyd Malachi, pennod cyntaf, yn dweud hyn, oherwydd y mae fy enw'n yn fawr ymysg y cenhedloedd, o'r dwyrain i'r gorllewin ac ym mhob man, offrymir arogl darth ac offrwm pur i'm henw, oherwydd mawr yw fy enw ymysg y cenhedloedd. Nid yn unig yr Iddewon, nid yn unig y Samariaid, ond diwrnod pryd fydd y byd i gyd yn addoli yr arglwydd Dduw. Felly gyda'r cefndir yna, da ni'n gallu edrych rwan ychydig bach mwy ar y tri peth mae Iesu'n dweud sydd yn hanfodol, sydd yn angenrheidiol ar gyfer wir addoliad. Gyntaf, pwysigrwydd datguddiad. Mae Iesu'n dweud wrthi bod y Samariaid wedi mynd o'i le wrth mynnu mae yn Gerisym y dylid addoli Duw. Mae Iesu'n dweud bod nhw'n addoli heb wybod beth maen nhw yn ei ddoli. Yn hytrach, mae Iesu yn ieithu gyda yr Iddewon yr ydym yn gwybod beth yr ydym yn ei addoli. Mae Duw wedi datguddio ei hun mewn sawl ffordd i ni. Mae yna fath beth a datguddiad cyffredinol Duw yn y byd. Wrth i ni edrych ac ystyried mawredd y creadigaeth, fe dylsa hynny ein arwain ni i weld bod yna creawdwr, bod yna un sydd yn cynnal y cyfan. Ond eto, oherwydd pechod, oherwydd anafuddod dyn, mae hynny wedi hylu ein golwg fel da ni'n methu gweld yn iawn gogoniant Duw yn y creadigaeth. Ond dipyn bach fel hyn, dwi'n yn siŵr os mae yna rhai ohonoch chi wedi ymweld â blasty fesau yn y Ffrainc. Ond dwi'n cofio mynd ar drip unwaith pan o'n i'n 40, a mynd i'r palas crand mawr yma. Ac mae yna un ystafell o'r enw The Hall of Mirrors. A mae'n ystafell enfawr. Mae yna lluniau ar y wal, gwahanol portreadau, pobl, mae yna chandeliers yn pob man. Os ydych chi'n edrych i fyny ar y to, ydych chi'n gweld y crefft arbennig, y lluniau arbennig. Mae holl gogoniant ac ysblander Ffrainc i weld yn yr ystafell yna. Ond os fysych chi'n ymweld ar ystafell yna yn ystod y nos, hanner nos pan mae'n tywyllwch didew, a heb y gola ymlaen, so mae'n anodd iawn i chi weld y holl ysblander y lle yna. Be ydych chi angen ydy goleuni. A pan mae'r goleuni yn dod,
Mae hynny'n caniatáu i ni weld holl hyfrydwch a mawredd yr ystafell. Ac yn yr un modd, da ni angen gras arbennig Duw. Da ni angen datguddiad Duw yn Iesu Grist i agor ein llygaid i ni allu weld mawredd Duw a mawredd person Iesu Grist. Mae Iesu'n dweud yr Iddewon sydd yn gwybod beth ydym yn ei addoli. Mae Duw wedi datguddio ei hun yn y creadigaeth, ond hefyd trwy bobl ac yn arbennig trwy ei air, sef y Beibl. Mae'r Beibl yn datgan i ni beth ydy cymeriad Duw, beth da ni angen gwybod i addoli Duw yn iawn, yn sôn am sut oedd Duw wedi galw Abraham allan o Ur y Caldeiaid ac yn tancredu addewidion Duw, ac yna Isaac a Jacob. Duw yn alw Moses o'r berth. Duw yn datguddio, dangos ei hun, yn hysbysu ei ewyllys sanctaidd, ei gariad, ei drigaredd i'w bobl. Ac mae'r Beibl yn adrodd hyn i ni, yn egluro hyn i ni. Mae pob dim da ni angen yn air Duw, y Beibl, sy'n sôn am y datguddiad yma. Ond hefyd, wrth sôn bod iachawdwriaeth yn dod o'r Iddewon, mae Iesu yn ieithu hyn ar genedl Iddewig, ond hefyd yn atgoffa'r pobl am yr holl addewidion mae Duw wedi rhoi trwy'r proffwydi, am diwrnod pryd fydd pobl yn gallu adnabod Duw yn agos, bod mewn perthynas agos gyda Duw, fel proffwydodd Esekiel. Rhoddaf iddynt galon unplyg ac ysbryd newydd ynddynt. Tynaf ohonynt y galon garreg a rhof iddynt galon gig. Gweithed methiannau pobl Duw yn yr Hen Testament, roedd yr Iddewon wedi cadw a trysori'r ysgrythurau oedd yn sôn amdan Duw ac yn edrych ymlaen at ddiwrnod pryd fydd y Meseia yn dod, fel y bod yn ni'n gyd yn gallu dod i adnabod Duw yn iawn. Mae Crist yn datgan bod yr amser wedi dod. Yr holl pethau mae'r ysgrythurau wedi bod yn edrych ymlaen tuag at nhw, yn cyfeirio atyn nhw, weithiau mewn cysgodion, weithiau mewn ffyrdd mwy amlwg hefyd, bod yr holl addewidion yn edrych ymlaen at ddyfodiad Iesu Grist, yr un oedd yn siarad gyda'r wraig yma. Mae cyfieithiad Beibl Cymraeg Newydd yn sôn am yr amser yn dod. Mae'r hen gyfieithiad yn sôn am yr dyfod y mae'r awr wedi dod, yr amser penodol. Mae'r Israel wedi bod yn edrych ymlaen ati, wedi cyrraedd yn Iesu Grist. Mae amser yn bwysig i bob un ohono ni. Mae'n diddorol darllen y rhai ffeithiau wythnos yma bod trydydd, bod ni ar gyfer taledd yn treulio trydydd rhan o'n bywydau yn cysgu, a tua 10 mlynedd o'n bywydau yn gwylio teledu yn ei cyfryngau. Mae amser yn bwysig i bob un ohono ni, a tydi o ddim yn rhywbeth da ni yn gallu rheoli ohono ni ein hunan. Amser yn bwysig, a mae amser Duw yn bwysig, yr amser mae Duw wedi datguddio i ni yn y Beibl, oherwydd mae'r gair yn adrodd y cynllun mawr yma sydd gan Duw ar gyfer y byd i gyd. Mae'n adrodd stori sydd nid yn symud o gwmpas ni, ond yn adrodd yr hanes am Dduw yn datguddio ei hun i bobl, i ni, yn galluogi ffordd i ni i adnabod ef yn iawn. Wel, mae'r amser wedi dod ym mhresenoldeb y wraig yma, cyflawniad yr amser i ymateb i'r hyn mae Iesu Grist yn ei rannu.
Mae Iesu dweud felly, da ni angen y gwybodaeth am Dduw, y datguddiad gan Dduw. Yna'n rhywbeth gallu bod yn rhywbeth ymenyddol yn ymwneud â hyn da ni yn ei adnabod am Dduw. Ond nid yn unig yn ymwneud â'r meddwl mae Crist yn mynd ymlaen yn adnod 23. Mae'n rhaid addoli Dduw mewn ysbryd. Yn ein Beibla ni, mae'r mewn ysbryd yn fach. Wrth gwrs, yn yr ieithoedd gwreiddiol, does na ddim wahaniaeth rhwng mawr, sy'n cyfeirio at yr ysbryd dwyfol, yr ysbryd glân, neu bach, hysbryd ni. Ac ar gyfer gwir addoliad, mae'r ddau yn bwysig. Mae rhaid addoli gyda a trwy nerth yr ysbryd glân. Meddai Paul, oherwydd ni yw rhai gwir enwaededig. Ni sy'n addoli trwy ysbryd Duw. Da ni angen cymorth Duw trwy'r ysbryd glân mwyn allu addoli Duw yn iawn. Da ni'n gweld yr ysbryd glân mor amlwg yn hanes ac yn weinidogaeth yr arglwydd Iesu. Yr ysbryd yn nerthu Iesu wrth gyhoeddi yr efengil, ond hefyd wrth iachau pobl a chyflawni gwirthiau eraill. Heb yr ysbryd yn ein bywydau ni, da ni fatha llonga chwilio heb y wynt. Da ni angen y gwynt nerthol yn galluogi ni, i'n symud ni i allu addoli Duw. Ac mae'r ysbryd mor amlwg yn efengil Ioan. Mae Iesu yn addo'r ysbryd i'r rhai sy'n credu ynddo. Ond pan ddaw ef, ysbryd y gwirionedd, fe'ch arwain chwi yn yr holl wirionedd, oherwydd nid ohono ei hun y bydd yn llefaru, ond yr hyn a glyw y bydd yn ei lefaru. A'r hyn sy'n dod y bydd yn ei fynegu chwi, bydd ef yn fy ngogoneddu i, oherwydd bydd yn cymryd o'r hyn sydd eiddo i mi ac yn ei fynegu i chwi. Mae rhaid addoli Duw trwy yr ysbryd glân. A wrth i ni ddod i gredu a cheisio yr arglwydd Iesu, mae Duw wedi addo rhoi yr ysbryd i ni, fel mae Paul yn dweud. A chan eich bod yn blant, anmodd Duw ysbryd ei fab i'n calonnau yn llefaru Abba Dad. Mae'r ysbryd yn atgoffa ni bod ni wedi cael ein mabwysiadu gan Duw. Da ni'n rhan o deulu Duw ac felly yn gallu addoli Duw. Mae rhaid addoli trwy yr ysbryd glân a cheisio nerth yr ysbryd glân. Ond hefyd, mae'n ymwneud â'n anhysbryd ni. Wrth sôn am yr ysbryd, wrth gwrs, weithiau da ni'n gallu meddwl amdan yr materol, y corfforol, a'r hyn anweledig, yr ysbrydol. Ac mae'n un ffordd o fynd o gwmpasu. Ond mae Paul hefyd yn sôn am y corff aniannol, ond hefyd y gorff ysbrydol. Mae'r ysbryd yn ymwneud â'r hyn, ein perthynas, yn rhan ohono ni, sydd yn ymwneud â Duw yn rhywbeth gynhwysfawr, yn rhywbeth yn ymwneud â ni ein hunan yn ein gyfanrwydd. A mae Paul yn annog yn Rhufeiniaid pennod 1, adnod 9. Mae Duw, yr un y mae fy ysbryd yn ei wasanaethu, yn efengil ei fab. Mae Paul yna yn sôn am Duw yn ei nerthu i wasanaethu trwy yr ysbryd, trwyddo ni ein hunan. Felly, ein hysbryd ni a'n hysbryd a ysbryd Duw. Mae hefyd, mae'r arglwydd Iesu yn annog y wraig yma i addoli mewn gwirionedd. Ydy, mae'n bwysig i addoli trwy'r ysbryd glân, ond hefyd mewn gwirionedd. Da ni'n byw mewn byd sydd yn amheus iawn, hyd yn oed wrth sôn am y gair yma am wirionedd dros y blynyddoedd diwethaf yma. Mae nifer o sylwebyddion, rhai wedi sôn amdan sut mae cymdeithas ni yn sôn am cymdeithas
ôl wirionedd, post-truth, lle mae pobl yn ama os oes yna gwirionedd yn colli ymddiriedais mewn sefydliadau, mewn gwleidyddion, mewn arbenigwyr. Mae'r Beibl yn sôn am wirionedd, a'r gwirionedd hwnnw yn yr arglwydd Iesu Grist yn seiliedig ar yr hyn mae Duw wedi datgan i ni yn ei air, y Beibl. Ond mae yna naws arall i'r gair yma, gwirionedd. Tydi o ddim yn ddigon i addoli Duw yn ffeithiol yn unig. Mae'r gair yma, yn y gair Groeg aletheia, yn golygu'r hyn sydd go iawn, yn genuine, yn di-dwyll, yn ddi-ffiant, yn ymwneud â'n hagwedd gerbron Duw. A ni'n gweld yn yr Hen Testament sut mae hyn yn broblem tro ar ôl tro, bod pobl Duw, y rhai oedd yn addoli Duw yn y deml ac mewn mannau eraill, mond yn addoli yn allanol, yn ffurfiol, yn unig, bod eu calonna nhw ymhell oddi wrth yr arglwydd. Yn wir, mae yn llyfr y proffwyd Amos, pennod 5, adnod 21, mae Duw yn datgan yrwyf yn casau, yrwyf yn ffieiddio eich gwyliau, nid oes i mi bleser yn eich cyman baoedd. Oedd pethau mor wahanol rhwng yr hyn oedd yn ei calonna a'r hyn oedd yn gwneud yn allanol. Mae Crist yn ceisio addoliad wir, y di-dwyll, di-ffiant, addoliad genuine. Wele, medda'r salmydd, yr wyt yn dymuno gwirionedd oddi iawn. Gwrs, mae hynna yn rhybudd i ni hefyd heddiw wrth i ni addoli. Mae'n hawdd gwrs ymhyfrydu yn alawon a'r caneuon, ond hefyd mae rhaid i ni uno hynny gyda'n calonna a'n meddwl wrth i ni ymhyfrydu yn yr hyn da ni'n canu amdano, yn y gras sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae rhaid addoli Duw oherwydd yr hyn mae Duw wedi datguddio amdano'i hun yn y gair. Mae rhaid addoli Duw yn yr ysbryd. Mae rhaid addoli Duw mewn gwirionedd oherwydd pwy ydy Duw. Ysbryd yw Duw. Does na ddim byd cyffredin am addoli Duw. Da ni'n addoli Creawdwr yr holl byd. Yr un tragwyddol, yr un anfeidrol, yr un sanctaidd, yr un holl alluog. Wel, mae Crist yn arwain y wraig yma o Samaria i addoli Duw, ac yn arwain y wraig yma i weld yn ddoef y mae holl addewidion y Beibl wedi cael ei gyflawni. Iesu Grist yw'r Meseia. Meddai Crist, mae fi yw sef yr un sy'n siarad â hi. Crist yn datgan ei hun i'r wraig yma. Dyma'r un oedd wedi dod i dynnu ymaith yr hyn oedd ein gwahanu ni rhag wir addoli Duw, i dynnu ymaith ein pechodau oen Duw a bydd yn cymryd arno hi'n holl beiau'r byd. Dyma'r Meseia oedd Duw wedi ei harwain i fynd ar y croes troson ni, i farw troson ni, i dalu pris ein beiau. Dyma'r un, y Meseia a gyfododd a atgyfododd o'r bedd sydd heddiw yn eiriol troson ni yn y nef. Fel boed i ni cael ein hannog y bore yma gan yr hyn y mae Crist yn ddatgan i'w wraig am wir addoliad, yn addoli Duw gyda'i ddatguddiad ohono'i hun mewn ysbryd ac mewn gwirionedd trwy yr arglwydd Iesu Grist er mwyn ei enw. Amen. Dewch i ni weddio, cydweddiwn. O Dduw ein tad, nefol, dyn ni'n diolch i ti am yr hyn da ni wedi darllen am yr arglwydd Iesu yn ymddiddan, yn siarad gyda'r wraig o Samaria.
Arglwydd gwnd efo ti yn ceisio addolwyr rhai a fydd yn daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. A sy'n gweddio arglwydd y bore yma yw i ni trwy dy ysbryd glân yn bobl y fydd yn daddoli di yn wir. A trwy hynny yn dod ag ogoniant a mawl i thenw. Yn o Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, byddwn ni rwan yn canu ein hemyn olaf ni, sef dim ond ti all achub. Pwy o arglwydd allai di, achub nhw ei hun. Ein cwilydd o'i aldad yn môr, dynas oedd yna chdi. Pwy o arglwydd allai di, achub nhw ei hun. Ein cwilydd o'i aldad yn môr, dynas oedd yna chdi. A dim ond ti all achub, ti yw'r unig un. Dim ond ti all codi ni o'r beth. Deithos lawn i'n harwain o'r tawallwch di. A dim ond ti sy'n rhaid i'r clod i gyd. Ffordd i ni, iachau gagent o'r man. Ac erin clonau grwydron bell, dy ganiadau ti draw. A dim ond ti all achub, ti yw'r unig un. Dim ond ti all codi ni o'r beth. Deithos lawr i'n harwain o'r tawallwch di. Dim ond ti sy'n rhaid i'r clod i gyd. A dim ond ti all achub, ti yw'r unig un. Dim ond ti all codi ni o'r beth. Deithos lawr i'n harwain o'r tawallwch di. A dim ond ti sy'n rhaid i'r clod i gyd. Dim ond ti sy'n rhaid i'r clod i gyd. Gadewch ni weddio. Bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Dduw a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen. Pwy o arglwydd allai di, achub nhw ei hun. Ein cwilydd o'i aldad yn môr, dynas oedd yna chdi. Pwy o arglwydd allai di, achub